Miércoles Santo. Comenzamos la tarde del miércoles con Fusionadas, que procesiona en cuatro días diferentes. Domingo de Ramos, Miércoles Santo y Jueves Santo. Tiene cuatro tronos que procesionan el miércoles. Azotes y columna, exaltación, ánimas de ciegos y mayor dolor. El momento ideal para verla es en Puerta del Mar a las 6 de la tarde. La cofradía de la Paloma es una de las más interesantes. La túnica del Cristo es la más antigua que procesiona en Málaga. Su Virgen tenía la advocación de Dolores hasta que un día durante la procesión se posó una paloma en la imagen y desde ese momento adoptó su nombre actual. El sayón que va con el Cristo es llamado Verruguita. Lo puedes ver de manera especial en Carretería a las 8 de la tarde. Salesianos es cofradía de barrio. Su trono tiene en la parte trasera un ángel. Es importante acudir a verlo a su paso por la catedral en torno a las 9 de la noche. Seguimos con Sangre. Esta cofradía es la segunda más antigua de las que procesionan en la Semana Santa malagueña. Su Virgen tiene un color lila en su manto que lo hace único en Málaga. Su paso por el mercado de Atarazanas es precioso de ver alrededor de las 11 de la noche. Llega el turno a la expiración. Acompañada por la Guardia Civil durante su recorrido procesional, la Virgen de Dolores titular de la cofradía fue la segunda en Málaga en coronarse. A las 12 de la noche su paso por la Avenida de Andalucía te dejará boquiabierto. Acaba la noche del Miércoles Santo y lo hace de la mano del Rico, una cofradía con historia según la cual quedó sin hombres de trono una Semana Santa a causa de la peste y tuvo que recurrir a los hombres del calabozo para poder salir en procesión, puesto que fueron estos los únicos que no sufrieron la epidemia. Desde entonces la cofradía hace un acto de liberación cada Miércoles Santo a un preso elegido. Otra característica que hace especial a este Cristo es su brazo móvil, con el que bendice a todos aquellos que se acerquen a verlo. Su encierro a las 2 de la madrugada es imprescindible, un Miércoles Santo.